Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Cuma künü hayırlı ve mübarek olsun! Müftiniñ saatı programmasını seyir etesiz ve siz içün studiyada men, Seytumer Seytumerov ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov çalışmaqtamız. Selâm aleyküm, Ayder ocam! Aleyküm selâm cümlemizge, Vatanımızğa! Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bu 45 daqqa devamında bu afta içerisinde olıp keçken eñ müim adiseler, aktual mevzular ve aynı sizni raatsızlattırğan suallerge cevaplarnı bermege tırışacamız. Onıñ içün keliñiz, bu vaqıtnı faydanen beraberlikte keçireyik. Ve hatırlatam, bizde canlı yayın ve eger de bizni seyir etkende, eger de bir şeyler qoşmaq, aytmaq isteseñiz ya da Peyda olğan sualiñizge cevaplarnı eşitmege isteseñiz, telefonlarımız er daim kibi çalışmaqta, 0 73 419 41 58. Bu nomerada, hatırlatam, Viber de bar. Elbette ki, Qırımdan belki de bu vasta ile dan da qolay olur biznen bağlanmağa. Odan da ğayrı, Skype'ımız atr noqta tv. Umumen bu vastalar ile er daim kibi biznen bağlanmağa imkâniyetiñiz olur. Ve bugünki seçken mevzumız bizimce çoq müimdir. Ne içün? Çünki insan ğayesiz yaşap olamay. Er insan öz hayatında yüksek ğayeler qoymalı ve bu ğayelerge yetmek içün bu yolda ğayret köstermeli. Asıl da ne içün biz öz hayatımızda, yaşayışımızda er daim basamaq-basamaq ğayeler qoymaq kerekmiz ve nasıl bu ğayelerni soñuna kelip nail olmağa, ğalebe qazanmağa bunı aqqında bugün laf etecemiz. Amma odan evel Adetimiz üzre keliñiz video levhanı seyir eteyik, soñ ise devam etermiz. Milletimiz, ümmetimiz şu yaşağan hızlı, dinamik devirde muvafaqiyet ikâyesine muhtactır. Bu muvafaqiyet sizden, menden, epimizden başlar. Bu muvafaqiyet tüşüncelerden, fikirlerden başlar. İşte, keliñiz beraber fikir yürseteyik. Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adınen. İmam Şafiy, Allah onı ramet eylesin, ayttı ki, Bir insannı ne de dininde, ne de dünyasında fayda ketirmegen işnen oğraşqanı Körürken, ondan nefret beslerim. Ulu islâm ulemaları, alimleri qayd ete ediler ki, adiy insanlar bir adamnıñ qıymeti onı hayır sevgen iş yapqanına bağlı olğanını tüşünürler. Amma ilim saipleri insannıñ qıymetini onıñ ğayretinde körerler. Başqa ifadesinden aytsaq, insannıñ faziletiniñ nabizi onıñ iradesinde, ıntıluvındadır. Ve bu hususta bizim içün örnek köstergenini nebilikniñ tacı Efendimiz Muhammeddir, salâllahu aleyhi ve sellem. Bir misal olaraq Endek uruşu adiseni alsaq yeterlidir. Bir tasavvur etiñiz ki, o vaqtına köre eki büyük küç, yani Qureyş ve Ğatafan qabileleri birleşip, balaban, büyük bir ordu topladılar ve Medineni basmaq içün yol tuttılar. Medineniñ art tarafı yahudilernen yapılğan sözleşmege köre şekliy olaraq imaye altında, amma bilgenimiz kibi bu sözleşme bozulacaqtır. Musulmanlarnıñ arasında ayrı bir taqım, yüreklerine iman aşlanmağan insanlar, yani munafiqler bar. Olar, musulmanlarnıñ saflarını sade terk etip degil, içlerinden o saflarnı bozmaq, berbat etmege niyetindeler. İbn Kesir, Allah onı ramet eylesin, öz kitabında Es-Sira Nabaviya bir munafıqnıñ aytqan sözlerini ketire. Ayaqyolğa telükesiz barmağa imkânımız olmağanda Muhammed bizge Kisra ve Qaysar hazinelerini vade ete. Yani bu munafiq mısqınlap bu laflarnı ayta. Musulmanlar suvuq avada künlerce aç qalıp, terin ve uzun or yani endek qazalar. Uzunluğı 5544 metre, keñligi dört metre 62 santimetr, terinligi ise üç metre 23 santimetr, bu ölçüler episi yaqlaşıq, Şaki Abu Halil Sira atlası kitabında qayd etkeni kibi. İşte, keliñiz, nasıl olar suvuq açlıq altında, duşmandan em silâ, em sayı taraftan azca olıp, şu ornu, yani endekni nasıl qazğanlarını parlaq bir levhanı seyir eteyik. El-Bara ibn Azib, Allah ondan razı olsun, ayttı ki, Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem ornu qazmasına bizge emir etti. Çalışırken qarşımızğa öyle balaban bir taş çıqtı ki, onı qazmalar almay qaldı. Bu vaziyetni biz Peyğamberimizge, aleyhisselâm, şikâyet ettik. O keldi. Qazmanı aldı, Allahu Ekber, Allah eñ büyük sözlernen bir darbe endirdi ve taşnıñ üçte biri parçalandı. Soñra o ayttı, aleyhisselâm, Allahu Ekber, Allah eñ büyüktir. Şamnıñ anahtarları maña bağışlandı. Vallahi, bu yerden onıñ qırmızı saraylarını körem. Soñra Allah eñ büyüktir sözlerinen o, aleyhisselâm, ekinci darbe endirdi ve taşnıñ daa üçte biri parçası parçalandı. Bu arada o, aleyhisselâm, ayttı, Allahu Ekber, Allah eñ büyüktir. Fars anahtarları maña bağışlandı. Vallahi, Madainni körem ve onıñ beyaz saraylarını bu yerimden körem. Soñra o, aleyhisselâm, Allah eñ büyüktir sözlerinen üçünci darbe endirdi ve qalğan taşnıñ parçasını sındırdı. Soñra o, aleyhisselâm, ayttı, Allahu Akbar, Allah eñ büyüktir. Yemenniñ anahtarları maña bağışlandı. Vallahi, bu yerimden San'a qapularını körem. Allahu Teala Yüce Kitabında 33-nci süresinde on, on birinci ayetlerde, Ba'de auzubillahi mineşşeytanirracim, ayta ki, Olar, yani müşrikler, em yuqarıñızdan, em aşağı tarafıñızdan, Yani vadiniñ üstünden ve altından. Üstüñizge yürgen vaqıtlarında közler patlağan, yürekler ğırtlaqqa kelgen ve siz Allah aqqında türlü-türlü şeyler tüşüngen vaqıtıñızda, işte o yerde iman saipleri imtiandan keçirilgen ve şiddetli bir sarsıntığa oğratılğan ediler. Neticede Allahnıñ izinnen yüksek ğaye, maqsatlar, ıntıluvlarnen Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ve onıñ safdaşları, Allah olardan episinden razı olsun, bu mucadelede qazandılar. İnsannıñ eñ yüksek maqsadınıñ çoqrağı, menbası, İmanı, Allahnıñ rizası ve sevgisidir. Bu çoqraq suvları fışqırğance mümin soñ nefesi qadar küreşini devam eter. Kökke qadar ğayelerniñ, ğayretlerniñ saipleri oluñız ve mıtlaqqa Allahnıñ izinnen ğalebe qazanılar. İşte, sayğılı teleseyirciler, meraqlı bu video levhanı seyir ettik. BeMuslim proje ile yapılğan bu videolar. Çoq sağ oluñ, Ayder oca, birinciden. Özüm de sevinip seyir ettim ve bu aqta çoq sualler peyda ola. Birinciden, bu. yüksek ğaye meselesini muzakere etkende, ne içün biz özümizniñ ayatımızda, ömürimizde er vaqıt musulman olaraq yüksek ğaye qoymalımız? Demek, bunı dinimiz bizge emir etemi? Ba'de auzubillâ, bismillâ ve salâtu ve selâmu alâ rasulillâ. Elbette ki, insan aqıllı, aqıl saibi, irade saibi mahlüq olaraq, başqa mahlüqlatlarnıñ arasında, bilhassa, onıñ bu ayatta areket etmesini ğayesiz, ğayretsiz iç, yani maqul bir şey degil, yani aqılğa sığğan bir şey degil. Yani er bir İş, er bir areket bir ğayeden başlay, bunı demek isteyim men. Bu, yani, aqıl, mantıq bizge bunı ayta. Şimdi ise Yüce Kitabımızğa baqsaq, Allahu subhane teala, men er daim aytam, gorizontalnıy vektor, vertikalnıy vektor, işte, amudiy, ufuqiy, amudiy tarafından Allahu subhane teala er bir insanğa emir ete, onı idraq etmege, Rabbimizni idraq etmege. Er bir insan mükelleftir öz Tañrısını, Allahnı subhane teala, Yüce Rabbini tanımaq ve oña, tek oña ibadet etmek. Ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun. Ve bu tarafta Allah subhane teala bizi yarattı körmek içün, kim bizden bu ayatta ufuqiy, yani konkretno v jizni, yejednevnıye postupki ne yapacaq? Hayırmı iş yapacaq, kötümi işler, pis işlernen oğraşacaq? İşte, er bir areket, er bir iş ğayeden başlar. Amma ve lâkin iman saibi musulman tek bu yüksek ğayelerle, bu yüksek ğaye Allahnıñ rizası, Allahnıñ sevgisi, cennetke kirmek, cennetten saqlamaq özüm, cehennemden saqlanmaq özümizni, qurtarmaq, bu eñ büyük vizyon diyelim. Ve asıl da siz şimdi aytqanıñıznı diñlep, böyle fikir peyda oldı, Demek, eñ yüksek böyle ğaye Alla subhane taalâ Peyğamberimizge demek berdi. Ne içün? Çünki, misal, böyle ayetler indirilgende, Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin, demek, men seni bütün dünyağa rahmet ile yollandı, yollattırdım degen sebebi ile, demek, Alla subhane taalâ Peyğamberimizge açıqladı onı ğayesini, demek, bu din bütün dünyanı qaplamaq kerek, bütün dünyağa onı tarqatmaq kerek, demek, böyle yüksek ğayeler endi eñ başından qoyulğan edi. Doğru, doğru. Ve bu davada eñ büyük vazife alğanları peyğamberler ve Allahnıñ elçileri. Doğru. Asıl da umumen bu mevzunı alsaq, ne içün o musulmanlar olsun ve şahsiy bizim qırımtatar halqımız içün nasıl müimligini taşıy ve halq böyle bir insan kibi degil, halq içinde yaşlar bar, qartlar bar, çalışqanlar bar, çeşit türlü böyle kategoriyalar bar, olar içün ğaye meselesi ne içün aktualdir? Bu künlerde, hususan zemaneviy vaqıtta, hususan islâm ümmetinde ve hususan qırımtatar halqımızda bu mevzu er daim aktualdir. Ne içün? Çünki bir baqsañ, bir körseñ, meselâ, alayıq gençlerni, dindar gençlerni alayıq, kitler ülkelerge tasil aldılar, Türkiye olsun, bilmem, Saudiya Arabistan, keleler. Tamam, ilim saipleri oldılar bir taraftan köresiñ. Amma soñ bir baqasıñ olarnıñ areketlerge, olarnıñ mefkürlerine, olarnıñ faaliyetlerine ve büyük-büyük hatalar köresiñ. Meselâ, bazıları başlaylar, men bir hayır iş yapacam, islâm dinine davet etecem, yaman şeylerni doğraltacam, inkâr yapacam ve ilâhre. Taqınalar işte qartbabalarğa, deyler, böyle olmaz, böyle doğru, bilmem, böyle, bu bidat, bilmem, şu böyle. Sen nenen oğraşasıñ? Sen büyük ğayen ne? İşte, sual mında peyda ola. Sen nasıl yapasıñ, ne etesiñ? Sen neden başlaysıñ? Bundan başlamaq kerek. Sen bir baq, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaznı Yemen'e yibererken ne emir ete? İlk evelâ, Allahnı añlat. Allahnıñ, subhane teala, kim olğanını añlat. Allahnıñ subhane teala ne demek lâ ilâhe illallah bu bu manasını añlat, soñra zekâtqa kel, soñra namazğa kel, soñra zekât zekâtqa kel ve ilâ ahire. Yani men ne demek isteyim? Demek isteyim, çoq gençlerniñ arasında böyle bir hatalar köresiñ ve bu hatalar ne içün peyda ola? İnsanlar, bu gençler aslında yüksek ğaye ne olğanını, yüksek, eñ yüksek maqsat, maqsat ne olğanını añlamaylar. İnsan şu yüksek ğayeni añlamaz, añlamadımı, soñra, işte, hata yapar. Öz tasarrufatlarında, öz işte, öz areketlerde ve ilâhre. İşte, qartlarnı alsaq, qartlar tarafından da hatalar bar. Bilmem, siz ne ketiresiñiz, din tarafını alsaq, anda bu bizim islâmımız degil, bilmem, bu Arabistan islâmı, bilmem, bu şeyniñ islâmı, bilmem. Nege baqasıñız, bu gençler, gençler işte, ilim saibi oldılar. Buna mı taqılmaq kerek şimdi? Ya da siz ne içün bizni ögretesiz? Buna mı baqmaq kerek? Er daim insan ne qadar ğayesini, ğayretini, doğru olğanı ğayresi tanıdımı, o qadar onıñ areketi, işleri doğru olur. O içün şimdi zemaniy vaqıt alayıq. Şirketler olsun, din cemiyetleri olsun, içtimaiy cemiyetler olsun, bir cemiyet qurmazdan evel ne yapalar? Strategiyanı baqalar. Viziya, missiya, tseli, zadaçi, bilmem, tsennosti. Ne içün yapalar onı? Belletirmek içün. Yani bu quruluş, bu teşkilât ne içün toplana şimdi? İşte, ne isteymiz? Hotim tovku otkrıt, hotim, bilmem, organizatsiyu kakuyu-to otkrıt. Naşa missiya kakaya? Naşa videniye? Biz kim olmağa isteyik? Bir, bir cümlede onı ifade etmek kerek. Ondan soñra, yani bu vizionğa, bu baqışqa yetişmek içün biz ne yapmalımız? Bizim davamız ne olacaqtır? Missiya, što mı dolžnı delat, ştobu do etogo videniya dobrats? Onı bir cümlede ifade eteler. Ondan soñra ona köre slona nado yest po çastям, bir filni aşamaq isteseñ, onı parçalaycaqsıñ. İşte, ne, ne yapalar? Tseli konkretnıy, da? Maqsatlar. Birinci bu yapılacaq, ekinci bu, amma episi bu bağlı, nanizıvaytsa, vsö odno na drugoye. Buna bağlı. Ondan soñra qıymetlerimiz ne olacaq? Yani bu vizionı, baqışını yetiştmek içün, bu davamıznı işte areketlerimizde, faaliyetimizde kerçekleştirmek içün qıymetli, qıymetlerimiz ne olacaq? Ve ilâhre, ve ilâhre. İşte, musulman ümmeti, ümmetiniñ vizionı, baqışı bar. Bu, Allahnıñ rizasını qazanmaq, Allahnıñ subhane teala sevgisini qazanmaq, cennetke kirmek, ceennemden qurtalmaq ve ilâhre. Bu büyük bir vizion, davamız. Ne yapmaq kerekmiz bu içün? Ve ilâhre. Ve davada baqqanda, bu davatnıñ kerçekleştirmek içün maqsatlarımız ne olacaq? İşte maqsatlarımızı tayin etkende çeşit türlü insanlarnıñ arasında çeşit türlü maqsanlar bölünir. Ya bu maqsatlarnı tayin etmek içün nasıl tayin eteyik, nasıl seçeyik, bo, bo, bo şimdi maqsatlar bugünki vaqıtte, bugünki künde, bugünki yerde aktual dep. Er bir insanğa ayrı bir maqsatlar uyğundır. Er bir insan öz qabiliyeti bar, öz imkânları bar, öz qudretleri bar. Birisi ilim, ilimnen ister oğraşmağa, birisi din ilimler bizzat oğraşmağa ister, başqası din ilimnen oğraşmağa istemez, müendis olmağa ister. Qabiliyetine bağlı. İşte, keliñiz örnekler köstereyim, nasıl sahabeler ediler bu, bu hususta. İbn Abbasnı alayıq. Bilemiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunu edi. İşte, Peyğamberimiz öle, aleyhisselam, Torunu, torunu, peyğamberniñ torunu tüşün, tüşüñiz ki, şimdi aqılına bir şey kele, dey, men din iliminiñ saibi olmağa isteyim, men bütün olğan peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini, hadislerini toplamağa isteyim. Teklif ete bir ansarige, bir, bir arqadaş, arqadaşqa işte. Dey, kel, toplayıq bunları. Çünki o vaqıtta yoq edi, ne cıyıntıqlar, ne было, ne sbornikov, niçego. Bu adam dedi ki, ya sen nenen oğraşacaqsıñ? Sahabeler var, adamlar var, işte er kes er şeyni bile, nenen oğraşasıñ, ne kerek o? Ayta buna. Yoq, dey, sen madem oğraşmağa isteysiñ, men oğraşacam, dey. Başlay oğraşmağa. Bir hadisni eşitti, kim bu hadisni ketirdi? Ögrene, peredatçik, ravi, onıñ, işte, qapısına kele ve bazı vaqıtlarda ayta ki, o kendisi, özü, men kelem, adam qaylülada, yuqlay. Men oturam, onı qapu, qapunıñ yanında bekleyim, ne zaman o yuqlaycaq, turacaq da, men ondan soraycam, sen kerçekten mi işittiñ böyle-böyle hadisni? Ve o böyle bekley, özü yuqlap qala. Aça adam qapunı, işte, şok ola, dey, Sen peyğamberniñ torusıñ, sen niçün mında keldiñ, niçün mında neme böyle alda meni bekleysiñ? Aytqan olsañ, men özüm kelirdim saña. Yoq, dey. Ente ahaq, seniñ daa çoq aqqıñ var, men seniñ ayağına keleyim, çünki sen raviysiñ. Ve ögrene, velâhire, İbn Abbas çabalay, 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 soñ bu adam Ansari keçken vaqıt, bir müddet keçe, köre ki, İbn Abbas ilim saibi oldı. İnsanlar keley, ondan ilim ala. Ve taaciplene, dey, Ya Alla, dey, bu genç menden daa aqıllı edi. Bu genç menden daa aqıllı edi, dey. Örnek olaraq. Ya da zemaneviy vaqıttan alsaq, çoq men şoklandım bu, bu örnekten. Amerika ştatları. Tehas belli ki, bu 1830-cı seneden işte Petrol vaqıtları. Amerikadan kirmedi. İşte bir adam siyaset, siyaset tarafından özüniñ işte imkânel qudretlerini köstere, parlamentte çıqışta buluna. Bu adamnıñ sözlerini Hjuston adı, prezident, Amerikanıñ prezidenti begene, onı çağıra na otdelnoye sobesedovaniye, dey ki, men saña inanam, Seniñ vazifeñ kitmek o Tehas degen işte vilâyetini Amerikağa qoşmağa. Çünki strategik taraftan Amerika qoşmasa bu Tehas çoq müim. O, bu şimdi Hjuston dey ki, maña para veriñiz, maña bilmem şey veriñiz, maña bunı veriñiz. O dey, eger de men saña para verecektim, bilmem silâ, men seni davet etmezdim. Ve bu Hjuston ayta ki, cebimde bir qaç dollar bar, Meni yollaylar işte, bazı işte qarolcılar vereler maña sıñıra qadar, men kirem Tehasqa O, o vaqıt Meksikağa ait edi. E, Meksika ait. İki-üç yılda bu erif, Hjuston degen erif, kerçekten muvafaqiyetli ola. Amma ne yapa? Yüksek ğayenen yaşay, ğayret köstere. Yuridiçeskaya kontora, işte, aq-uquq şirketini aça, başlay, işte, kim mazlum insanlarnı qorumağa, böyle-böyle, işte, reyting qazana adamlarnıñ arasında, başlay bu davanı añlatmağa, mına biz Amerikağa keçsek, böyle olacaq, bilmem, şöyle olacaq. Ve haqiqatan, işte, Tehas regionı böyle öz iradesinden Amerika Qoşma Ştatlarına kire. İki-üç sene, ne qadarmı sene, bir qaç senede kire. Bu zemin, zemaniy vaqtında işte bir örnek. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten bi Müslim leyhada ketirdik bu örnekni. Nasıl Peyğamberimiz ögrete edi? Yüksek ğayelernen, ğayretlernen yaşamağa. Nasıl böyle köstere edi Ya öyle olğanda, bilmeyim, şimdi misal, birisi dese, sen şimdi bir şeyni yapıp olamağan vaqıtte öyle yüksek ğayeler qoyasıñ, sen fantazör, sen uydurıcısıñ, işte, öyle aytqanlarğa, misal, insan özüne öyle yüksek ğayeler qoya, ne aytacaq? İşte, onıñ içün biz ne aytamız? Yüksek ğayeniñ, ğayretlerniñ menbası, çoqrağı imandır. Ne qadar insanıñ imadı, imanı quvetli, o qadar onıñ ğayeleri, ğayretleri quvetli, yüksek olacaq. Örnek olaraq, Rabia degen sahabe kele, Peyğamberimiz hızmetçi edi. Şimdi o hızmet ete Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellem, endi Peyğamberimiz dey, Ya Rabia, iste, menden ne, ne isteysiñ, iste, men saña vereyim. Şimdi bu adiy bir insan, basit bir insan, hızmetçi, tüşündi, soñ dedi, bu peyğamber, men ondan dünyeviy şeylerdenmi sorasam? Yoq, elbette ki, yüksek bir şey sorayım. Tüşündi, tüşündi, dedi, ya, ya Resulallah, men tüşüneyim, tüşüneyim. Soñ keldi, kelecek künde dedi, men senden cennette olmaq isteyim. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz taacümlendi, dedi, Saña birisi aqılmı ögretti böyle aytasıñ? Yoq, dedi, men böyle, böyle, böyle tüşündim, añlattı öz fikirlerini. Soñra Peyğamberimiz dedi, Fa'inni bi-kesreti-sucud, maña yardımcı ol, yani bu ğayege, bu ğayeni kerçekleştir, maña yardımcı ol. Çoq secde yap, yani namazlarğa tur. Meselâ, insanğa bağlı. İnsan imanı tüşük olsa, tasavvurı bu dünyanıñ küçük olsa, ğayeleri de küçük olacaq, ğayretleri de küçük olacaq. Rabstvo naçinayetsâ s soznaniya. Mından er şey başlay. Elbette ki, insan özüni ğayelerini alıştırsa, öyle yüksek qoymağa Alışsa, o ğayelerni, ğayelerge nail olmaq içün nasıl basamaqlardan ketip böyle planlar, strategiyalar yapsa, ep bir, misal, onı eñ yuqarısına çıqmasa bile, amma misal olaraq o yolda olacaq. Elbette ki. Onıñ içün biz qırımtatar halqı içün bu zemaniy vaqıtta, bu ağır vaqıtta aytamız, biz öz devletimizden ğayrıdan tiklemek kerekmiz. Ukraina, işte, zakonodatelnoye pole Ukraina ve ilâhre. Bu ğayemiz qoymaq özüme kerekmiz, çabalamaq kerek. Bazıları aytar, bir şey yoq, biz zayıfmız, nasıl olacaq bu iş, bilmem ne, bilmem şu. Öyle olacaq işte. Sen bu ğayeden ğayret kösterseñ, ğayeden yaşasañ, olacaq. Sen yaşamasañ, özüni tüşürseñ, zillet, zilletke tüşürseñ, esli sam sebya budeş unijat, eger sen qul ırğat mında qalsañ, qul ırğat ayatında olacaqsıñ. Amma. Asıl da bu aqta meraqlı ki, sürgünlikte olğan yılları ne vaqıt böyle birinci areketçiler peyda olğanda başlağan vaqıtları bu qaytmaq meselesinen oğraşmağa qartlar aytqan ediler, O vaqıtları da az degil edi, kim ayta ediler, E, siz nenen oğraşasız, vaqıt boş coyasız, anda qaytıp olamamız kerek, yañı şaraitlerge alışıp yaşamağa, hayatımıznı qurmağa devam etmekte. Amma bir şeyge baqmayıp, nasıl aytalar, tamçı-tamçı taşnı da teşe. Elbette Ve bu tamçılar, tamçılar ile, Allağa şükür olsun, halqımız 40 yıldan soñ öz tuvğan topraqlarına, ana yurtuna qayttı. Ve inşalla, ümüt etem ki, eger de biz böyle yüksek ğayeler qoysaq ve tek fantazör kibi qoyıp ta, ana, men öyle ğayem bar dep oturmasaq ve bu aqta arekette bulunsaq, inşalla, muvafaqiyetler de, bellesem, bayar artında olmaz, Mutlaqa. beklettirmez. Vaqtımız varsa, dan örnek ketireyim. Vaqtımız varsa. Ebet, buyurın, efendim. Omar radıyallahu anh. Şimdi Abu Bakr radıyallahu anh halif ola. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ete. Bilemiz ki, çoq qabileler qarşı çıqalar, deyler, zekât vermeycemiz, bilmem, riddet başlay, verootstupniçestvo. Yumuşaq olğan Abu Bakr, onıñ tabiatı yumuşaq edi. Ne yapa? Çıqa, dey, kim Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem bir yip bile vergen olsa zekât olaraq ve şimdi ondan mani qaldı, vermeyecek, Men onı, onen savaşlanacam, cenk açacam. Şimdi Omar adı, sert Omar, sert, kele, ayta Abu Bakırğa, dey, Sen insanlardan tüşün, yumuşaq olmaq kereksiñ, bilmem. Yani sanki dersiñ onı davet ete cenk açmamaq içün. Abu Bakır ne ayta? Sen ne deysiñ, ya Omar? Caillikte böyle sert Omar aqiqatnı idraq etken soylu böylemi davranacaq? Sen menden ne isteysiñ? dey. Şimdi men Peyğamberden soñ kelgen soñ aqiqat yolda olacağım, böylemi olmalı? Şimdi bizim dinimiz tamamlandı. Liyevme akmeltu lekum dinakum ve atmamtu aleykum ni'meti ve radıytu lekumul islâme dina. Allah subhane teala vahiy endirdi, bitirdi. Öz dinini tamamlandı, açıqlattı. Hatim-i Nabeviy keldi. Sen menden ne isteysiñ? Menim ayatımda, menim idareciliğimde qusurlımı? Din olsunmı? Böyle ayta ona. Ve Omar radıyallahu anh bu sözlerni duyarken añladı, o yañlış yapqanını. Añladı. Çıqtı ve insanlarğa bunı añlattı. İşte bu yüksek ğaye, bu yüksek ğayret. Asıl da endi bu aqta soñki sualim, ocam, böyle tayin etilgen maqsatlarğa nail olmaq, irişmek içün ne yapmalımız? Barmı mında, nasıl deyim, böyle. A, B, V ne yapmaq kerekmiz? Bir meraqlı bir sual. Men bellesem, çevremizge bu bağlı mesele, müitimizge bağlı bu mesele, er bir inkişaf ilimge bağlı bir mesele. Biz çoq özümizni sıñırlayıq. Bunı kerekmi oqumağa, bunı kerekmi bilmege. Biz çoqumız boş, boş, boş şeylernen oğraşamız. İnsan ne qadar ilim ufuqlarını açsa, o qadar, ne qadar çoq şeyler bilse, çem bolşe çelovek znayet, çem bolşe u nego gorizont, çem bolşe u nego eruditsiya, tem bolşe u nego budut vısokiye tseli. Ögrenmek kerek, oqumaq kerek, doğru insanlarnen subetleşmek kerek, vaqıt keçirmek kerek. Böyle umumiy tavsiyelerni bere bilirim. Ve ekinci mevzumızğa keçmek ister edim. Böyle müim adiselerinden menimce birisi, yazıqlar olsun ki, Poloniyada musulmanlarnıñ birleşmesi böyle ülkesinde işte diniy taqvim neşir etilgende, Qırım bazı camilerini, dülberliklerini, resimlerini köstergende, olarnı Rusiye olaraq yazğanlar ve bu aqta böyle qavğa-şamata peyda olğan edi ve bilgenime köre, bu qavğa-şamata peyda olğanından soñ Poloniya bu musulmanlarınıñ birleşmesi artqa qayttı ve bağışlanma bile sorağan ve deñiştirgen bu hatanı. Ve bilgenime köre, siz de bağlanğan ediñiz bu musulmanlarnıñ birleşmesi ile. Bu aqta ne ayta bilesiz, Ayder oca, nasıl mesele asıldı ve nasıl oğa baqmalımız? Ne yazıq ki, bu adise çıqqanda men biraz işte hastalanğan edim, onı taqip etemedim. Amma elbette ki, ögrengen soñ bizzat Tomas Mişkeviçke, çünki onnen... Bu, bu teşkilâtnıñ yolbaşçısı. Müftisi, evet. Müftisi. Özü tamırları tatarlardan. Ne yazıq ki, polskiy tatar aytalar da, men bunı sevmeyim. Tatarı tolko krımskiy. İşte men onen bağlaşma, bağlanmağa tırıştım, yazdım, cevap kelmedi, ne yazıq ki. Bu hususta men Tomas Mişkeviçke, işte bir musulman arqadaşım olaraq aqlayım onı, bir musulman arqadaşım olaraq, çünki bilemiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta edi ki, 70 kere aqlamaq kerek öz qardaşını, işte, amma bir müfti olaraq, bir idareciniñ, bir idareniñ yolbaşçısı olaraq men onı iç aqlamayım. Atta bile işte neler çıqsa, izvineniya daje esli bıli napisany. Ne içün añlatayım? Çünki bir reis, bir yolbaşçısı böyle bir taqvimleri em de bizzat böyle şuradan çıqqan taqvimlerni, em de bizzat büyükelçilerge yollağan taqvimlerni baqmaması, mence, imkânsız. Mıtlaq soñ dizaynı baqqandır. Çünki men özümi onıñ yerine qoyam ve tüşünem. Men baqardım? Elbette ki, baqardım. Em de nasıl baqardım, em de nasıl oqurdım. Ne yazıq ki, bu dünya munafiq dünya. Biz din adamlarını, adamlar, tek aq-aqiqatnı aytmağa mükellefmiz. Men olğanı kibi aytam. Olğanı kibi aytam tüşüncelerimni. Onıñ içün bir müfti olaraq oña bir, işte, aqlanmağa çare bulmayım. Amma bir musulman arqadaş olaraq onı aqlayım. Elbette ki, hata ola bilirdi, elbette ki. Ne yazıq ki, telefon defalarca açtım, ne yazıq ki, ulaşamadım. Kene de bir musulman arqadaş olaraq aqlayım, bir müfti olaraq aqlamayım. Ve bu işaretler pek yaramay, men onı begenmeyim. Ve bir özür dilerelerini, bilmem, bağışlarını oqusañız, anda yazıla. Şimdi ekranlarını da bir kösterirler, amma pol, polâk tilinde o, amma demek bu vesiqada onı bağışlavı. E, anda yaza, mı apolitiçnıy ve ilâhre. İşte buna da biraz inanmağa zor. Esli mı apolitiçnıy. Если мы apolitičnıy, zaçem mı togda takiye politiçeskiye veşi propuskaem mimo zreniya? Ya bu mektüpte o añlattımı, ne içün? Znaçit, mı umışlennı eto delayem. Ne yazıq ki, ne yazıq ki, kene de aytam, bu zemaneviy vaqıtta, bu munafiq dünyada diniy insanlar, diniy insanlar, baqıñız, reisler, başqanlar, bilmem, müftiler ahire, çoq ğayret kösterge piar artından qoşalar, ne yazıq ki. Ne yazıq ki, men, men bilmeyim kerçek maqsat ne, bilmeyim. Belki piar, belki dan bir şey. İşte, bazı bilgen şeylerimi köre, anda munasebetler bar Qazan, Qazannen. S Kazanyu. Belki de anda işte çalışma, çalışqan insanlar var andan. Belki de bir maqsatlar var. Velâhire. Onı tek Allah bilir. Men bilmeyim şahsen. Ya bu taqvimleri deñiştirilgeni demek sebepi siz böyle olarnen olarnen bağlanmağa tırıştıñız, demek olar kördiler böyle reaktsiya bar. Demek Men resmiy olaraq bir şey yazmadım. Çünki böyle adiseler çıqqanda mne intuitsiya podskazıvaet, çto takiye veşi kogda delayutsa, delayutsa spetsialno prednamerенно, çtoby piaritsya. Ne yazıq ki, poetomu govorit eşö bolşe na etu temu mne mne bi ne hotelos. Siyasiy tarafından basqı yapıldı, elhamdülilâ, Nedim ağamız anda çoq areket etti, işte böyle takbih etildi. Devlet tarafından men bellesem de basqı olacaq, çünki bu idare bilgenime qadar devletten bile destek ala ve ne yazıq ki, Poloniya ükümetine böyle olğanını, işte men bellesem bu yeterlidir. Üçünci blokumızğa olmasam keçeyik, Ayder ocam, bu sual ve cevap bloku, hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, sizni raatsızlattırğan, meraqlattırğan sualleriñizni bizge yollay bilesiz, atta canlı şekilde biznen bağlanıp sualiñizni bere bilesiz ve ocamız oğa canlı cevabnı berer. Eger de Böyle yollamaq ağır olsa, telefon yapmağa ağır olsa, hatta meni Facebook, Facebook'ime yaza bilirsiz maña, mıtlaqa bu suallerniñ episini biz soñ sual qoyıp, ocamız olarğa cevaplarını bere. Ve keçemiz suallerge. Birinci sual böyle, Selâm aleyküm, Müfti bey, dinimizge köre boş laf Pustosloviye yasaq dep sayıla. Bu meseleni podrobneye böyle manasını añlatıñız, onıñ sıñırları qayda, ne sayıla boş laf, ne sayılmay? Çoq sağ oluñ. Demek, bu sualni men de añlağanıma köre, bu qardaşımız sorağanı, misal, adamlar toplaşa, kafege bara, bir yerge bala, o vaqıtları işte Odır, budır aqqında laf eteler işte. Men bellegenim bu, bunı soramaqta. Demek, boş laf ne sayıla? Biz toplaştıq işte, qayda bardıñ, ne yaptıñ, işte böyle laflar, o boş laf sayılamı ya da yoq ve olarnıñ sıñırları? Şimdi baqıñız, biz bir şeyge telefon deymiz, amma telefonnıñ çeşit türlüsi bar. Bilmem, ayfonı var, bilmem, s displeyim var, bilmem, knopoçnıy var, bilmem, böyle var ve ilâhre. Onıñ içün bir kelime içün bir kelime bazı şeyler, yani bazı vaqıtları çoq bir manalar taşıy. İşte, boş laf şey manasına kelsek, din, din tarafına kelsek, din, dinim, dinimiz, dinimizde nasıl bu açıqlana ve ilâhre, mutabiq söz metinlerge baqsaq, bilemiz ki, metinler arap tilinde, çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arap tilinde añlattı ve Quran-ı Kerim arap tilinde endirildi. İşte, Allah subhane teala bu hususta ne ayta? Qad aflahal mu'minun. Müminler iflah oldular, yani qazandılar ve vasıf ete onıñ, olarnıñ sıfatlarını, Ellezine hum fi salatihim haşiun, kim namazlarda huşu saibi ola. Ve ilâhire, soñ bir sıfat ketire Rabbimiz subhanu teala ayta ki, Vellezine hum anil lağvi mu'ridun, yani müminler boş laflardan uzaq qalırlar. Şimdi müfessirler ne aytalar? İbn Kesir. Manası bu kelimeniñ, boş laf. İşte manasına kelgence, manası er bir boş, batıl olğan bir şeydir, böyle añlatıla. İmенно v religiozных tekstah, kogda prohodit slovo lâğu, lâğu, to est boltovnâ, vzdor i tak dalее, imeyetsâ v vidu. Vse, что является батыль, все, что является ложным в религиозных текстах. Поскольку контекст осуждения, идет контекст осуждения. Отрицательный контекст идет. И Ибн Касир, в частности, говорит о том, что здесь может иметься в виду и ширк, и греховное, и так далее. Но с языковой точки зрения и э, в жизни мы, как, мы иногда можем сказать болтовня на просто речь, которая не несет в себе ничего греховного, не несет в себе ничего такого, но является неполезным по сути. Так? İşte bu aram mı aram degil. İşte o mında sıñırlar bar, manasına bağlı. Ve şimdi tam mutabiq bizim esas mevzumızğa. İmam Şafii ne ayttı? Men bir insannı körsem, ne dininde, ne dünyasında fayda ketirmegen şeylernen oğraşına, ondan nefret çekem işte. Mından bu meselege bağlı. То есть в зависимости от того, насколько это вредно, насколько это полезно, уже hüküm. То есть выводится hüküm. Amma biz bilemiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şaqalaşa edi sahabelerden. Bu hadislerde keçe. Atta böyle sahabeler soraydır. Ya Resulullah, ente tudaibuna. Ey Resulullah, siz sen biznen şaqalaşasıñ. Amma Resulullah ayta edi, Naam, ebet, amma men tek aq olğanı aytam. Şaqalaşqanda bile, e, ve meraqlı bir örnek bar bu hususta. Bir qart apay kele Peyğamberimiz yanına ve ondan soray, dey, Ya Resulullah, men cennetke kirecemmi? O şaqalaşa onen. Yoq, dey, sen kirmeycek. O ökür-ökür ağlamağa başlay, küte, amma Peyğamberimiz onı çağıra, dey, Men şaqa ettim, sen bu alda kirmeyceksiñ cennetke. Yani qart apay olaraq cennetke kirmeyceksiñ, amma sen genç olaraq anda ihya olacaqsıñ. Yani Alla subhane taala insannı kirgizgeni geç yapacaq. İşte böyle şaqalaşa edi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şaqalanşamaq caizdir, mümkündir, amma onıñ sıñırı bar. İşte bunı añlatmağa istedim. Demek, sizni doğru añlasam, boş laf bu termin olaraq baqsaq, onı şeriat manası bar ve öyle bilüğa manası bar, böyle lingvistiçeskoye znaçeniye desek. Ve şeriat boyunca, demek, eger de öşek, möşek öyle yasaq olğan şeyler aqqında laf etilse, demek, o boş laf şariat manasında. Doğrudır, e. Çünki, kogda prohodit v tekstah slovo lâğu, eto imeyetsâ v vidu, zaçastuyu, to est v bolşinstve sluçayev, v bolşinstve sluçayev, tekst osujdaющий, потому что. Poetomu imeyetsâ v vidu, что это что-то grеховное и так далее. Doğru. Kelecek sualimizge keçemiz. Meraqlı sual, menimce. Bugünki künlerimizde er cuma namazında olamız ve er yerde men böyle şeyni körem, hutbe 25-30 daqqa, öz cuma namazı ise beş daqqa namaz. Bazı Peyğamberimizniñ hadislerine köre ki, onıñ hutbesi namazından qısqa eken. Ne içün bizde şimdi er şey aksine, ne içün bu sünnet bir yerde, bir camide yerine ketirilmey? Böyle sual. Ne yazıq ki, doğru yazılmış, ne yazıq ki, öyledir. Men oña hoş baqmayım, bunı bile bilesiñiz. Yani men hoş baqam hutbe qısqa olmasına, sünnetke uymasına. Çünki bu sünnettir ilk evelâ, ekinci taraftan da, şimdi zemaneviy olğan, işte, bilmem, v sovremennıh issledovaniyah bunı isbat ettiler, insan on beş, yigirmi daqqadan fazla diqqatlı bir şey diñlemege şeyi yoq, qudreti yoq. Onıñ içün hutbe qısqa olmalı. Men bilemiz ki, Ammar degen bir sahabe bar edi, radıyallahu anhu. Bir kere o hutbe verdi. İnsanlar çoq tesir altında qaldı. Amma soñra turdı namazğa, böyle uzun oqudı bir şeyler, işte sureler ve ilâhre. Soñ namazdan soñra insanlar keldiler ve rica ettiler ondan, Ya Ammar, sen böyle-böyle hutbe bizge verdiñ, tesir altında qaldıq. Daa çoq añlatsaydıñ, daa çoq yahşı olurdı. Baqıñız, o ne ayta? İşittim ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Mainnetu fıqh raculi, yani bir insan fıqıh saibi, yani dini teren añlağan kişi olaraq işareti bu onıñ hutbesini qısqa olğanı ve namazını uzunca olğanı. Ve bilemiz ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem namazında, cuma namazında hususan Qaf suresini oquy edi. Kaf suresi. Bir buçuq saife. Bir buçuq saife. Başqa hadislerde keçe, bayram namazlarında, cuma namazlarında, Sabbih isme rabbikel a'la, Hal eteke hadithul ğaşiye oquy edi. Bir saifeden bir saifege çıqa ve ilâhre. Bunlarnı oquy edi. Ve mında böyle sayıp baqsañ bile, men sayıp da baqtım, misal olaraq, bir buçuq saife birinci rekâtta ve bir saife ekinci rekâtta oqulsa, patlasa sekiz daqqadan on daqqağace bara edi, demek, namazı, demek, hutbesi odan qısqa olsa, demek. Hutbesi, bazı ulemalar onı qıyaslay, ayta ediler, yaqlaşıq on beş daqqa. Men bazı kitaplarda, fıqh kitaplarında böyle bir şey oquğan edim, amma ne yazıq ki, tapalmadım. Bu sual işte iki afta, üç afta peyda olğan edi, menden sorğan ediler, men Demek, tek bu qardaşımıznı bu sual raatsızlandırmay. Qıdırdım, qıdırdım, tapalmadım. Bir, bir kitaplarda Fiqhul Muqaran, sravnitelno fiqh, gde-to это, это vıçitıval, gde-to, кто-то это podçitıval, da, 15-20. Ve Что самое интересное, 15-20 минут на самом деле человек может слушать внимательно. Потом все, он уже он улетает. Это сложно. Demek endi nasıl biz bu yolğa qaytayıq? Nasıl? Öyle işte, sıqmaq kerek. İbnül Qayyim rahimahullah añlata, yani hutbe nasıl olmalı, ne maqasıdü şaria añlatmaq kerek. Osnovnıye veşi, globalnıye veşi, aktual olğan şeyler. Teşviq etmey insanlarnı, Rabbini tanıtmaq içün, Allahnı tanıtmaq içün şeyler, ruhlandırğan şeylerni añlatmaq kerek, böyle. Asıl da bizni baqqan seyircilerimiz, vatandaşlarımıznıñ arasında çoq böyle adil, böyle temiz yürekli imamlarımız da bar. Asıl da olarğa Böyle cuma namazların keçirgende nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Nege diqqatlı olmaq? Misal, mevzunı seçkende, siz de cuma hutbelerini keçiresiz, siz keçirgende nege diqqat etesiz? Mevzu saylağanda, seçkende nege baqasız? Ve eki daqqamız qaldı. Er bir imam öz cemaatına baqması kerek. Cemaatı nege ihtiyacı var, angi astalıqlar var cemaatında, ona köre hutbeniñ mevzusını seçmege kerek. Amma hutbeni verirken, böyle onı umumiyleştirmek kerek. Yani, ne следует говорить, да, обобщать. Ne следует говорить о каких-то частностях. Надо говорить о глобальных вещах, общих вещах, побуждать к раю. Все, что ты не говоришь, должно быть в этом контексте. Приближать к Аллаху, объяснять Аллаха, кто есть Аллах, что Он хочет, велях. Э, э, чтобы люди ограждались от всего, что побуждает к греховному, ведет к греховному, ведет в ад и так далее. То есть какая бы тема ни была, но темы могут быть разные. Некоторые даже приходят, спрашивают у нас, можно ли, чтобы централизованных были. Я на это не, не смотрю хорошо. Çünki çeşit türlü cemiyetlerde öz problemleri bar. Çeşit türlü cemaatlerde, amma niyet, niyet, niyetimiz bar, böyle bir kitap çıqararıq, belki, inşallah, ana tilimizde hutbelerini, işte, istegen imam, işte, istegen hutbeni mevzunı olaraq uyğun olsa, alır andan. Elbette, men bellesem, o faydalı ne tarafından, eger de imam böyle mevzularnı köre, amma, nasıl deyler, adaptatsiya, sen oqudıñ, elbette ki, onı başından soñunace o oqup perevodçik kibi yapmağa keregi yoq. Misal, sen kördiñ, ne bar, Anda mevzuda nasıl problemler, nasıl fikirler içinde bar, baqtıñ özüñ cemaatında, sen ne köresiñ? Misal, anda aytıla günahkarlıq, sen baqasıñ, seniñ cemaatıñ arasında nege insanlar daldı, nasıl problemler bar, demek, böyle ep bir adaptatsiya etmege olsa güzel olur edi. Muaqqaq, doğrudır, doğrudır. Çoq sağ oluñ, Aydar oca, vaqtımız uçıp ketti, körmey, bilmey qaldıq, 45 daqqamız bitti. Programmamız içün seyircilerimiz bergen suallerge cevaplarıñız bergen içün çoq sağ oluñız, Allah razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, yayınımız soñuna kelmekte. Daa bir kere epiñizni can yürekten mubarek cuma künün hayırlayım. Allah Taalâ mıtlaqqa Yapqan dualarımıznı, qılğan namazlarımıznı, isteklerimizni yerine ketirsin. Ve kelecek cuma künü, hatırlatam, Kiyev vaqtı ile on altını on beş daqqa keçkende, Qırım vaqtı ile on yedini on beş daqqa keçkende Müftiniñ saatı programmasını seyir etmege sizni davet etem. Eyiliklerde körüşeyik.